Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala din kulli. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah salat maghrib yang insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, malam ini kita kedatangan Syekh dari Yaman, yaitu Syekh Shalih bin Muhammad, yang insyaallah pada malam hari ini akan memberikan tausiahnya kepada kita, dan insyaallah akan dibantu penterjemah dari Habib Ahmad Al-Madini dari Jaya. Mungkin nanti kita akan ada sesi tanya jawab Bapak Ibu. Mungkin barang sekitar 5 menit insyaallah akan disediakan setelah Syekh memaparkan tausiahnya. Mungkin itu aja yang bisa saya sampaikan. Khusus saja kepada Syekh Shalih kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah ala ni'mat al-Islam, alhamdulillah ala ni'mat al-iman, alhamdulillah ala ni'mat حضورنا في بين المغرب والعشاء في هذه المجالس المباركة. Beliau memulai daripada tausiah kepada beliau dengan mengucapkan kalimat syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat Islam. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat iman. Kita juga bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena Allah telah kumpulkan kita semua di majlis yang insyaallah diberi keberkahan di rumahnya Allah Subhanahu wa taala yang di masjid kita cintai. Wa jama'na Allah wa iyyakum في هذه الليلة المباركة في مسجد باب الرحمة. نسأل الله أن يفتح لكم أبواب الرحمة في هذا المجلس المبارك. Bagaimana kita bersyukur juga kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah kumpulkan kita di waktu yang sangat mulia, di waktu yaitu antara maghrib, di majelis yang sangat mulia, dan subhanallah juga kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kumpulkan kita di tempat yang insyaallah di salah satu rumah yang sangat mulia, yaitu rumahnya Allah Subhanahu wa taala, Masjid Babur Rahmah. Mudah-mudahan kita minta kepada Allah berkat kita kumpul di Masjid Babur Rahmah sesuai dengan namanya, Babur Rahmah, pintu rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Kita minta kepada Allah, mudah-mudahan Allah bukakan pintu-pintu rahmatnya Allah Subhanahu wa taala kepada kita semua. Wal rahmah la tanzil ala qalbi ghafil fi majalis al-'ilm. Dan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala tidak akan turun kepada seseorang di dalam suatu majelis yang mana hati orang tersebut ghafil, lalai, tidak hadir hatinya di dalam majelis tersebut. Wal rahmah la tanzil ala rajul yajlis wa huwa mushabbik asabi'u fi majalis al-'ilm. Dan di antaranya juga Allah Subhanahu wa taala tidak turunkan rahmat kepada seseorang di dalam suatu majelis pengajian yang semacam ini apabila dia meletakkan tangannya, posisi tangannya seperti ini. انتبهوا لا تجلسوا في مجالس ذكر ومجالس علم وانت مشبك الاصابع، فقد نزلت الرحمه على ابو جهل واراد الله له الهدايه لكن كان مشبك اصابعه، ثم تحولت الرحمه على سيدنا عمر بن الخطاب فكان سبب اسلامه. Ya, dari mana dalilnya? Ya, bahwasanya rahmat Allah itu tidak turun kepada seseorang apabila
Bahwasanya ketika Allah Subhanahu wa taala dahulu Allah itu mau memberikan hidayah Islam itu kepada Abu Jahal. Ya. Karena kata Rasulullah, Islam ini akan berjaya Islam ini juga akan berjaya di salah satu kedua umat ataupun Amr. Namanya Abu Jahal ini satunya, nama aslinya Abu Jahal adalah Amr bin Hisham. Siapa lagi Amr satunya? Umar bin Khattab. Nah, Allah Subhanahu wa taala di saat itu menurunkan rahmatnya kepada Amr bin Hisham, yaitu Abu Jahal. Akan tetapi posisi Abu Jahal di saat itu tangannya seperti ini sambil memegang. Sedangkan Sayyidina Umar di saat itu sedang memegang pedang. Dan maka Allah rubah, Allah pindahkan rahmatnya Allah tersebut kepada Sayyidina Umar bin Khattab, sehingga itulah penyebab penyebab Sayyidina Umar bin Khattab masuk Islam. هذه المجالس تحتاج مننا إلى أدب لأنها أماكن ومجالس الرحمة. Ya. Di majelis ini yang kita perlukan adalah adab akhlaknya kita. Kenapa? Karena ini adalah tempat yang insya Allah dipenuhi keberkahan dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. وإذا صارت المساجد يرفع فيها الأصوات ويلعب فيها ويقلل الأدب فيها، قال النبي محمد هي من علامات الساعة، علامات قيام القيامة. Karena ini adalah tempat turunnya rahmat Allah Subhanahu wa taala, dan apabila kata Nabi Muhammad SAW, kita dapati sebuah rumahnya Allah, masjidnya Allah Subhanahu wa taala, di situ suara-suara ya ribut, suaranya keras, ya bukan tentang sholawatan ataupun ceramah, tapi suara-suara berisik di situ. Dan di sini dalam masjid tersebut ya ada yang main-main, maka kata Nabi Muhammad, ini di antara tanda dekatnya hari kiamat. المجالس أو هذه المساجد خصوصا بيوت الله، بيوت السكينة، بيوت الأدب، بيوت الوقار، لا تسمع فيها إلا ذكر الله، لا تسمع فيها إلا القرآن والصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Ini rumah Allah, ini masjid adalah rumah untuk ketenangan, rumah turunnya rahmat Allah Subhanahu wa taala, dan rumah yang mana di situ yang tidak dilaksanakan di dalamnya kecuali untuk kita didengarkan zikir kepada Allah. Di dalamnya didengarkan kajian ilmu kepada Allah. Di dalamnya kita mendengarkan lantunan Al-Quran, begitu juga lantunan salawat kepada Nabi Muhammad. هذه المساجد لم تفتح ولم تعقد ولم تبنى للأكل ولا للنوم ولا لكلام الدنيا ولا لشيء من متاع الدنيا، لا. Ya, masjid ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dan tidak diperbolehkan, tidak dianjurkan ya ibadahnya masjid ini bukan untuk dilaksanakannya makan, tidur dan membicarakan daripada urusan dunia. Akan tetapi masjid ini diadakan ya adanya masjid di tengah-tengah kita sebagai tempat untuk kita mengaji, sebagai tempat untuk kita berzikir, sholat dan lain sebagainya daripada berbagai macam bentuk ibadah kepada Allah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-kalamu fil masjid ya'kulul hasanat atau yahriqul hasanat kama tahriqun nar, kama ta'kulun nar al-hatab. Bahkan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau pernah bersabda dalam salah satu hadisnya, berbicara di masjid itu maksudnya apa? Berbicara tentang urusan dunia ya, maka akan menghancurkan ataupun memakan kebaikan kepada orang yang berbicara tentang urusan dunia di masjid tersebut, sebagaimana api melahap kayu bakar cepat. لذلك كثير من الناس يأتي إلى المسجد وعليه ذنوب كثير وعليه شيء من الذنوب وغير ذلك، عندما يدخل المسجد بالأذان، يدخل إلى المسجد بالذكر، بالانكسار، بالسكينة والوقار، يخرج من المسجد وقد بدل الله سيئاته حسنات. Oleh karena juga dan seseorang yang datang ke masjid ke rumahnya Allah Subhanahu wa taala, mungkin dia banyak dosa-dosanya, banyak maksiat-maksiatnya, akan tetapi ketika dia masuk ke masjid penuh dengan adab, penuh dengan akhlak, dia duduk di masjid i'tikaf, dia berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan yang tenang, dan dia beribadah kepada Allah, insyaallah ketika ia tadi masuk ke masjid membawa dosa yang banyak, maka ketika ia keluar dengan penuh adab, dengan penuh ketenangan, zikir kepada Allah,
itikaf dan ibadah yang lainnya, dia keluar dari masjid ini, insya Allah Allah akan ganti semua kejahatannya, kejelekannya, dosa menjadi kebaikan. وبالعكس رجل يأتي إلى المسجد ومعه قليل من الحسنات ويدخل المسجد يتكلم مع هذا بالدنيا يضحك مع هذا يلعب يرفع صوته يقل أدبه في المسجد ما في شيء من الآداب النبوي في بيت الله يخرج من المسجد وعليه ذنوب مثل الجبال. Dan sebaliknya, apabila ada seseorang, masya Allah kebaikannya banyak, amalan baiknya banyak, ya. Tapi ketika dia masuk ke masjid, dia tidak menjaga adabnya, dia berbicara urusan dunia, tidak menjaga sopan santunnya dan adabnya ketika di masjid, maka ketika dia keluar, yang awalnya dia mungkin banyak amal baiknya, keluar Allah ganti kebaikannya menjadi kejelekan, menjadi dosa, bahkan dosanya bisa sebanyak gunung, seperti sebesar gunung. لذلك لو تنظرون إلى اليهود والنصارى في الكنائس يدخلوا بأداب، يدخلوا بخشوع، يدخلوا بشيء من الانتصار، يدخلوا بشيء من استشعار أن إلههم داخل هذا. ما أحد يرفع صوته في الكنائس، لكن المسلمين ما عرفوا قيمة المسجد، ما عرفوا عظمة بيت الله جل جلاله. Kalau kita perhatikan orang-orang Yahudi dan Nasrani itu, mereka masuk ke tempat ibadat mereka masing-masing itu penuh adab, sopan santun, ada tata caranya, ada sopan santunnya. Mereka tidak masuk ke situ kecuali dalam keadaan tenang dan mereka jaga sopan santunnya. Ini Nasrani dan Yahudi, ya. Tapi kebalikannya orang-orang Muslim di zaman sekarang, ketika masuk ke rumahnya Allah Subhanahu Wa Taala yang sangat mulia, tidak menjaga adab-adabnya. ولذلك المساجد من شعائر الله ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Dan kita ini di masjid, kita memakmurkan masjid ini merupakan salah satu syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Babin syairillah, kita ini mengagungkan syariatnya Allah Subhanahu Wa Taala. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. علامة أنه من أهل التقوى أنه يعظم بيت الله. Dan orang yang memakmurkan masjid berarti dia mengagungkan syariat Allah. Wa may yu'azzim sya'air Allah. Dan siapa yang mengagungkan syiar-syiarnya Allah Subhanahu Wa Taala, fa innahu min taqwal qulub, maka ketakwaan pada orang tersebut akan bertambah. Dan di antara tanda orang yang bertambah takwanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yaitu dia mensyiarkan, mengagungkan syiar-syiarnya Allah Subhanahu Wa Taala, yaitu ketika di masjid, orang yang memakmurkan masjid, menjaga adab dari masjid, berarti dia sudah mengagungkan syiar-syiarnya Allah Subhanahu Wa Taala. يا مسلم هل ترضى أن أحد من أولادك أو أنت أو أحد من أصحابك أو أهل بيتك تذهبون إلى بيت فلان من فلان، يعني رئيس، وزير، محافظ، يلعبون في البيت، يكسرون، يضحكون، قليل الأدب في البيت؟ ما ترضى، لأنك تخاف من هذا، تعظم هذا المخلوق. لذلك بيوتنا بيوت الله جل جلاله لا بد أن نعظمها، نخاف من الله، نراقب الله جل جلاله. Wahai hadirin, wahai hadirat muslimin muslimat, andai kata diri kita contoh ataupun anak kita, ketika kita datang ke rumah salah seorang tuan guru misalnya, seorang ustaz yang dimuliakan dan dihormati, atau kita datang kepada rumah seorang pemerintah, pasti kita akan menjaga sopan santun kita, tidak sembarangan. Bayangkan, apakah kita membiarkan anak-anak kita atau pendidik kita bermain tidak jaga adab, berisik di situ, di rumah salah seorang pemerintah atau di rumah salah seorang yang terhormat, pasti kita akan rasa malu dan kita akan menjaga adab kita. Ini kita menghormati seorang makhluk. Lantas bagaimana ketika kita berada di rumahnya Allah Subhanahu Wa Taala, yang harus dan lebih wajib lagi untuk kita menjaga sopan santun adab kita dan memuliakan rumah Allah Subhanahu Wa Taala. فيجب عليكم يا آباء يا أمهات واجب وبالخصوص تعمير المسجد، لجنة المسجد، شؤون المسجد. نحن دخلنا اليوم قبل المغرب حتى ما سمعنا الإقامة سواء من صوت الأولاد والبنات وأصوات، حتى وقت الصلاة، حتى واحد يصلي المغرب أصوات كثيرة من الأولاد. لابد أن نضبط بيت الله سبحانه وتعالى، نعلم أولادنا الأدب، ننهى عن المنكر وهذا منكر. Kita
ketika tadi kita masuk ke masjid sama-sama, bahkan ketika dikumandangkan yang iqamah sampai hampir tidak kedengeran lagi yang namanya qomat karena kalah dengan suaranya anak-anak kecil yang ribut. Maka siapapun kita semua orang tua, bahkan di dalam waktu kita ketika sholat, kita sebagai orang tua, begitu juga kita sebagai seorang pengurus masjid, kita mempunyai amanah, kita mempunyai tanggung jawab. Ajarkan mereka, dan jangan kita biarkan begitu saja. Ajarkan mereka untuk tidak bermain-main di masjid dan tidak berribut ataupun mengangkat suara mereka ketika di masjid. وهذه مسؤولية تعمير المسجد، شؤون المسجد، لجنة المسجد. لا تدع المنكر في بيت الله سبحانه وتعالى. Sebenarnya ketika kita membiarkan anak-anak kita saja mengangkat suaranya, ribut, apalagi ketika sholat itu salah satu bentuk kemungkaran yang harus kita jaga. Begitu juga maaf segenap daripada pengurus masjid, itu adalah tanggung jawab mereka yang harus mereka bagaimana mengondisikan masjid tersebut dan mengajarkan bagaimana tata cara. Jangan juga kita menegur mereka, memarahi mereka dengan perkataan yang kasar. Apalagi kita memukul mereka, jadi di sini nggak boleh ya, masjid nggak boleh ribut dan seterusnya. لا تطرد الأولاد من المسجد، لا تخرجوا من المسجid، ولكن علمهم، أدبهم، انصحهم. Jangan kita usir mereka dari masjid. Ya. Itu anak sudah syukur-syukur dari kecil sudah mau ke masjid. Jangan diusir, akan tetapi kita nasihati, kita ajarkan adab-adab ketika di masjid, bagaimana untuk kita ya memuliakan dan mengagungkan rumahnya Allah. هذا بيت الله ملآن بالملائكة. Ini rumahnya Allah ini sebenarnya dipenuhi oleh para malaikat. عرفتم على كلمة بيت الله؟ هذا بيت فلان مخلوق، بيت فلان مخلوق، لكن هذا بيت نسب إلى الله مباشرة. بيت الله. Pahamkah kita ini adalah rumahnya Allah? Kalau rumahnya fulan, tapi ini adalah rumah Allah. Kenapa rumahnya Allah? Berarti itu dinisbatkan rumah itu kepada Allah. الجلوس في بيت الله بنية الاعتكاف، نويت الاعتكاف في هذا المسجد مدة بقائي فيه، ما شاء الله حتى دعاء الخروج ودعاء الدخول عند الأبواب الحمد لله، وهذا الدعاء كذلك أشياء عظيمة ما شاء الله جزاهم الله خير. نية الاعتكاف في هذا المسجد كل أنفاسك، كل أذكارك، كل حركاتك في المسجد حسنات لأنك نويت الاعتكاف. Jadi antara adab-adab kita ketika masuk masjid dan keluar dari masjid, bahkan ketika berada di masjid adalah jangan lupa. Bahkan Masya Allah, Alhamdulillah, di luar pintu sana, di atas pintu mungkin ada doa ya ketika masuk masjid. Ini adab. Ketika kita berada di dalam masjid, Alhamdulillah, ada niat i'tikaf. Awaitul i'tikaf fi hadzal masjid. Saya niat i'tikaf di masjid ini. Ketika keluar kita baca doa. Ya, keluar masjid. Ini adalah adab yang diajarkan oleh Nabi Muhammad. Maka barang siapapun ketika berada di rumahnya Allah, baik dia menghadiri pengajian ilmu, pengajian itu ataupun majelis zikir, ataupun dia untuk sholat dan ngaji Quran tentunya, dengan dia niat i'tikaf. Ya Allah, saya niat i'tikaf di masjid ini karena Allah Subhanahu wa taala. Maka tahukah apa ganjaran yang akan dia peroleh? Setiap hembusan nafasnya, setiap lafaz zikir yang dia baca, setiap gerak-geriknya akan Allah berikan kebaikan demi kebaikan. ذلك سبحان الله، اللهم صل على سيدنا محمد وآله. عندما يأتي الإنسان إلى بيت الله كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا همه شيء، همه هم، أسرع إلى المسجد، أسرع إلى الصلاة مباشرة. كان عليه الصلاة والسلام يقول سيدنا بلال: أرحنا بها يا بلال، أقيم الصلاة، نريد نصلي. فكان النبي عليه الصلاة والسلام تقضى همومه وتكشف همومه في المسجد. Bahkan Nabi Muhammad SAW saking luar biasa di rumahnya Allah penuh ketenangan. Dan rumahnya Allah sangatlah mulia. Nabi Muhammad itu apabila beliau lagi ada rasa kurang nyaman di hati beliau, kayak ada suntuk di hati beliau, maka beliau bersegera untuk pergi ke masjid. Karena rumah beliau dekat rumah dengan masjid, tapi tidak menjadi alasan karena rumah kita jauh. Ya, maka subhanallah, suatu hari ketika Nabi Muhammad SAW merasakan sepi di hatinya, merasa kurang nyaman, beliau bersegera pergi ke masjid dan menyuruh Bilal, adekna ya Bilal, ya, kumandangkanlah azan. Kalau Nabi Muhammad ajak sholat, maka Nabi Muhammad, Masya Allah, Nabi Muhammad juga seketika itu hati beliau tenang, ya, yang merasa tidak tenang jadi tenang. ذلك الصالحون من الأولاد
الأولياء والعلماء كان إذا صعبت عليهم حاجة من حاجات الدنيا جلس لوحده في المسجد، الناس خارج المسجد في غير وقت الصلاة يذكر الله ويشكو إلى ربه في بيت ربه. أنا ضيف عند الله، حاشا الكريم يرد معبشا، أنا وردت إلى بيت الله، جئت إلى بيت الله أريد حاجتي تقضى، فالله كريم يقضي حاجة من جاء إلى بيته. Maka begitu juga orang-orang soleh kita terdahulu, mereka kalau punya hajat, kesusahan di dalam menunaikan hajat mereka, maka mereka bersegera pergi ke rumahnya Allah keluar waktu sholat. Mungkin mereka sholat tahiyatul masjid dan sebagainya, kemudian mereka berzikir bermunajat kepada Allah dan menyebutkan hajat-hajat mereka. Bukankah kita kalau pergi ke rumah seseorang yang bersolat, ketika kita pulang, jangankan ketika kita pulang, kita akan dijamu, dan ketika kita pulang, kita akan pulang tanpa tangan kosong. Apalagi Allah Zat yang Maha Dermawan. Ya, maka siapapun di antara kita yang kesusahan di dalam urusan kita, ya, ada permasalahan, datang ke rumah Allah, ya, berzikir, ya, bermunajat berdoa kepada Allah, insyaallah pulang dari masjid, pulang dari rumah Allah, Allah akan berikan solusi. ولذلك من أتى إلى المسجد قال النبي محمد من غدا أي جاء في الصباح إلى الظهر في هذا الوقت من بعد الفجر إلى الظهر، هذا يسمى غدوة. من غدا إلى المسجد أو راح، الروحة معناها من جاء إلى المسجد بعد الظهر إلى العشاء. من غدا إلى المسجد أي جاء إلى المسجد في الصباح إلى الظهر في أي وقت، الساعة 10 الساعة 9 الصباح قبل الظهر وغير ذلك، هذا من غدا إلى المسجد. أو جاء في وقت الروحة، من جاء إلى المسجد بعد الظهر قبل العصر، بعد العصر، قبل المغرب، بعد المغرب، بعد العشاء إلى العشاء. من غدا إلى المسجد أو راح كتب الله له نزلا. إيه معنى النزل؟ ضيافة. تدخل إلى بيت الله، خذ هذه ضيافتك. إذا ما تدخل إلى بيت واحد من الأغنياء يكرمك بالعشاء بالغداء، عشان خصوصا في اندونيسيا كل مكان مكان، لكن الله سبحانه وتعالى أعظم وأكرم جل جلاله. Bahkan di dalam sebuah hadis Nabi besar Muhammad SAW beliau juga pernah bersabda, barang siapa yang datang ke rumahnya Allah yaitu masjid dari pagi, ya, sampai zuhur, maksudnya di antara waktu ini, atau dari zuhur, habis zuhur sampai isya, dia datang ke rumahnya Allah Subhanahu Wa Taala dan masjid-masjid, maka dia adalah termasuk tamunya Allah, dan ketika pulang tidak mungkin bawa tangan kosong. Ya, sebagaimana kita ketika kita seperti saya sampaikan tadi, kita sampaikan bertamu ke rumah seseorang, maka kita akan dijamu. Dan ketika kita pergi, kita bertamu ini ke rumah orang yang dermawan, pulang kita tak mungkin tangan kosong, apalagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idzan karamullah, ata'ullah, rahmatullah, maghfiratullah fil masajid. Idzan karamullah, ata'ullah, rahmatullah, maghfiratullah fil masajid. Dan ingin mendapatkan kemuliaan dari Allah Subhanahu Wa Taala, pengen mendapatkan pemberian dari Allah Subhanahu Wa Taala, pengen Allah curahkan rahmat, dapatkan rahmat dari Allah, pengen hajat kita ditunaikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka senantiasa mendatangilah masjid dan makmurkan masjid. لذلك يا آباء يا أمهات إذا حضرتم إلى بيت الله قبل أن تحضر حضر نياتك، أنا مرة عند الله، مرة بيت الله، أنا ضيف عند الله. إذا نحن ضيوف عند مخلوق نجهز، نتهيأ، نلبس، نتعطر، نتزين، صحيح؟ إذا نذهب إلى بيت الله النبي محمد يقول خذوا زينتكم عند كل مسجد، كل ما تأتي إلى بيت الله تزين لبيت الله جل جلاله لأنك ضيف عند الله. Ya, begitu juga ketika kita dari rumah kita masing-masing hendak pergi ke masjid, maka jangan lupa pasang niat-niat. Apa hajat kita, pasang. Bagaimana kalau kita pergi ke rumah seseorang, ya, kita pasti punya tujuan juga. Begitu juga kata Nabi Muhammad, khuzu zinatukum. Idzan khuzu zinatukum ila kulli masjid. Ya, maksudnya apa? Hiasilah diri kalian dandan, pakai pakaian yang rapi, yang layak, pakai wangi-wangian. Kenapa? Sebagaimana ketika kita mau bertamu ke rumah seseorang, pasti kita akan siap-siap dulu pakai pakaian yang rapi, yang wangi, ya, karena kita mau bertamu. Maka
Ya, lakukan hal seperti demikian karena kita menjadi tamunya Allah. Insya Allah dengan kita pasang niat yang baik, dengan kita Masya Allah dengan berbagai pakaian yang rapi, karena kita mau menjadi tamunya Allah, insya Allah pulang akan Allah tunaikan semua hajat kita dan Allah akan berikan solusi daripada setiap masalah kita. الزينة خاصة للرجال. أما المرأة لا تتزين إلى المسجد، لا تتعطر إلى المسجد، حرام لا يجوز. Nah, ini tapi khusus laki-laki kalau pakai pakaian untuk perhiasan, pakai cincin kah dia, pakai jam kah dia, ya, pakai minyak wangi, ini khusus laki-laki. Kalau perempuan kalau ke masjid jangan jangan pakai minyak wangi, hukumnya haram. أن المرأة لو تعطرت بأي عطر وشمها رجل أجنبي كتبت زانية. Bahkan di dalam sebuah hadis, kenapa sih seorang perempuan itu tidak dianjurkan, bahkan tidak diperbolehkan untuk memakai minyak wangi, parfum? Ya, maka dalam hadis apabila seseorang memakai minyak wangi, parfum, dan baunya tadi kecium laki-laki yang bukan mahramnya, dan ini menjadikan fitnah, maka wanita tersebut dicatat sebagai seseorang yang berzina. لذلك ينبغي أن نجعل بيوت الله بيوت محبوبة نشتاق إليها، بيوت معظمة نعظمها. Dan seyogianya juga bagi kita untuk menjadikan rumahnya Allah rumah yang sangat mulia, dan kita harus mengagungkan rumahnya Allah Subhanahu wa taala. لماذا؟ Kenapa? قال صلى الله وسلم عليه وعلى آله مهر الحور العين، المهر حق الحور العين نظافة المسجد. وجدت شعر في المسجد مهر لزوجة الجنة، وجدت عود في المسجد، وجدت وسخ في المسجد، نظفته. أنت الآن كم زوجات في الجنة من الحور العين بسبب نظافة المسجد. نساء لا، ولدان مخلدون، ولدان من أولاد الجنة. نعم، إذا كانت غير مزوجة. أما إذا كانت مزوجة فيكون زوجها أجمل من الحور العين. Begitu juga ya dalam salah satu hadis Nabi Muhammad, maharnya para bidadari surga adalah dan kebersihan daripada masjid. Maksudnya apa? Ketika setiap orang daripada kita, kepada Nabi Muhammad mendapati, misalnya kita dapati ada rambut di masjid, kita ambil bersihkan. Berarti itu jadi salah satu mahar kita untuk mendapatkan bidadari di surga. Pengen nggak Pak? Ya? Bidadari itu kalau satu keringat tetesnya jatuh ke bumi, wangi sebumi. Ya? Saking pentingnya bidadari itu, kalau minum kelihatan air ngalir itu. Cantiknya, ya? Cantiknya luar biasa. Ya? Kita dapetin mungkin bekas ada kayu atau sampah kecil, ambil. Dan insya Allah kata Nabi Muhammad, ini adalah mahar seseorang kepada bidadari nanti di surga, orang yang membersihkan masjid. Ya, loh, enak laki-laki dapat bidadari yang kepengen gak Pak? Hah? Kepengen bidadari surga? Ya? Pengen kan? Pengen. Sana tahu. Ya, nah ibu kan gak itu. Kami dapat apa, Syekh? Kami yang perempuan dapat apa? Kalau yang belum nikah meninggal dunia, maka dia akan mendapatkan waladul mukhalladun, wuldan mukhalladun, ya, pemuda surga, penghuni surga. Gak kebayang kan saya. Ya, kalau kami sudah nikah bagaimana dia? Bagaimana saya? Maka dia akan mendapatkan suaminya di dunia itu lebih ganteng, jauh lebih ganteng daripada. ينبغي الاعتناء، ينبغي العناية، ينبغي الاهتمام بنظافة المسجد. Maka seyogianya bagi kita sebagai hamba Allah, Nabi Muhammad, untuk perhatian dan menjaga kebersihan masjid. Alhamdulillah di Indonesia, كل ما ندخل إلى المسجد أجمل ما في الدنيا المساجد عندكم ما شاء الله. هذا من نعم الله سبحانه وتعالى وجزاكم الله خير. Alhamdulillah kata beliau, ya, dari kota ke kota, dari daerah ke daerah, dari pulau ke pulau yang ada di Indonesia sudah keliling. Subhanallah, beliau dapati masjid-masjid itu di Indonesia ini bisa dikatakan masjid-masjid yang sangat indah. Ya, beliau ucapkan ribuan terima kasih, mudah-mudahan
Mudah-mudahan juga bukan hanya masjidnya yang indah, tapi makmur masjid tersebut dengan ibadah. وفي أرض المحشر من السبعة الذي يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله رجل كلبه معلق بالمسجد خارج من المسجد وهو مشتاق متى يصلي مرة أخرى متى يرجع إلى المسجد الرجل الذي كلبه هو المرأة متعلق مشتاق إلى المسجد من السبعة الذي يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Tahukah kita nanti ketika di padang mahsyar itu nggak ada lagi naungan yang akan menaungi kita, itu baru matahari di atas kepala kita itu sejenak. Bayangkan panasnya bagaimana. Nah, kalau lagi musim panas, ya, nggak pakai penutup kepala, nggak pakai sendal, 10 menit, 15 menit kita di bawah matahari panas. Apalagi setinggal nanti di padang mahsyar nggak kebayang, ya, nggak kebayang panasnya. Tapi nggak ada lagi yang bisa menaungi kita. Kita merasakan teduh. Ya, orang-orang akan tenggelam dari keringatnya, tapi dia, alhamdulillah, Allah selamatkan, mendapatkan naungan. Tidak ada lagi naungan kecuali naungan Allah SWT. Nah, bagaimana untuk mendapatkan naungan tersebut? Nabi Muhammad kasih resep dalam hadisnya. Ya, Sabatun kata Nabi Muhammad, ada 7 golongan yang mana mereka akan mendapatkan naungan dari Allah SWT. Tidak ada lagi naungan kecuali naungan Allah. Di antaranya siapa? Rajulun, seorang laki-laki, qalbuhu, hatinya mempunyai ikatan rindu. Seorang laki, rajulun di sini maknanya umum, ya. Rajulun itu asli makna kalau bahasa Arab itu seorang laki-laki. Tapi ini makna umum global, baik laki-laki atau perempuan yang hatinya yang mempunyai ikatan dengan masjid, rindu senantiasa dengan masjid. Oh, kita contoh habis sholat maghrib pulang ke rumah, kapan lagi ya sholat, saya rindu pengen cepat-cepat ke masjid. Hatinya mempunyai ikatan, suka ke masjid, suka membangun masjid, maka dia adalah salah seorang yang disabdakan oleh Nabi Muhammad akan mendapatkan naungan dari Allah yang mana tidak ada naungan lagi daripada mahsyar kecuali naungan Allah Subhanahu wa taala. Ya, bagi 5 دقائق تفضل اذا في سؤال او جواب تفضل. Nah, sebelum kata beliau sisa 10 menit lagi, ya, silakan. Mana tahu ada yang bertanya, silakan. Kita diberikan kesempatan untuk bertanya. عندنا في اليمن بين المغرب والعشاء المساجد للاولاد الصغار هؤلاء الاولاد الصغار يدرسون من الصباح الى الظهر في المدارس الحكومه بعد العصر يلعبون يتنفسون بعد المغرب حلقات للاولاد تعليم الاولاد الاداب الاخلاق القران وغير ذلك. Kalau kami kebiasaan kami di Yaman, kata beliau, ya, seperti tempat tinggal beliau di Bego ataupun di Hadramut di Tarim sana, ya. Kalau anak-anak kecil itu biasanya kalau dari pagi sampai menjelang sore siang itu mereka belajar sekolah umum, ya, mereka belajar. Ya, tapi kalau sudah sore mungkin mereka main bersama lain. Tapi kalau sudah maghrib sampai isya, ya, kalau di masjid-masjid di kota Hadramut, di Tarim, di Yaman sana, kebanyakan dibikin halakoh. Ya, kelompok-kelompok mengaji, belajar ilmu agama dan lain sebagainya. Itu anak-anak kecil sudah jadi kebiasaan. Mungkin banyak juga sih di negara Indonesia kita ini, masya Allah juga diadakan seperti itu. Assalamualaikum saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fil Lugatul Indonesia. Boleh. Jadi yang mau saya tanyakan, gimana caranya kita udah insya Allah udah istiqomah di masjid gitu. Jadi bagaimana caranya kita supaya mengajak orang yang belum ke masjid supaya mau bersama-sama kita ke masjid. نعم صلة الرحم صلة الرحم البعيد الذي غافلين عن المسجد تاركين الصلاة وغير ذلك أن تشكل لجنة المسجد هذا من جماعة التبليغ جزاهم الله خير. جماعة التبليغ يخرج إلى فلان ترغيب بغير تشدد، رحمة ومحبة ومجلس بعد العشاء تجلسوا معنا حتى يحبكم فإذا أحبكم جاء إلى المسجد. وأهم شيء مسألة بعد هذا تجد هذا مسألة مهمة. Ya, jadi di antara yang ditanyakan bagaimana kira-kira kita yang insya Allah alhamdulillah istiqomah di masjid, tapi kepengen aja cara itu untuk pergi juga ke masjid, untuk senantiasa bisa datang ke masjid. Maka kata beliau di antara caranya adalah silaturahmi, datang ke mereka. Ya, masya Allah, bagaimana mungkin ada jamaah tabligh, kan? Mereka juga keluar datang ke rumah-rumah, buka pintu, mereka ditalqin sama mereka, ya. Begitu juga ada seperti itu. Nah, kita juga kuat seperti itu. Misalnya masjid, ya, kita datang kepada mereka, ya, ngomong pelan-pelan, lemah lembut, ya,
dengan akhlak. Dan ada misalnya atau di waktu kosong kita datangi mereka itu ajak majelis itu kayak ngobrol-ngobrol sambil makan. Dan ambil hati mereka. Kalau mereka sudah suka sama kita, senang sama kita, maka mereka akan ikut ketika ditanya. Nah, في مسألة مهمة جدا. Ada satu permasalahan yang cukup penting. حصلت الفقير في لومبوك. Beliau dapatin permasalahan ini di Lombok. لأن المسجد هو أساس الرحمة. المسجد أساس الرحمة. كيف نعرف الرحمة من المسجد؟ Nah, yang mana masjid ini adalah asas fondasinya. Bagaimana untuk kita mendapatkan rahmatnya Allah? Datang ke masjid. نحن في لومبوك سكنت في بيت هناك في أيام خروج الدعوة إلى هناك. سكننا في بيت لا حول ولا قوة إلا بالله. جانب البيت هذا مسجد. في واحد مسكين من الشيبة شايب ينام بعد العشاء مباشرة الساعة 2 في الليل. الميكروفون صوت الميكروفون في الخارج لا إله إلا الله وينادي القرآن. حتى في بعض الأوقات أسمع صوت الصبيان الأولاد الصغار يبكون في آخر الليل الساعة 2 في الليل. لو كان قبل الأذان ربع ساعة نصف ساعة في مشكلة، لكن قبل الأذان ساعتين 3 ساعات هذا حرام. هذا ليس من آداب المسجد، هذا إيذاء للمسلمين. Beliau dapat apa yang beliau dapatin ketika beliau istirahat malam ataupun menginapnya di salah satu rumah yang di situ dekat banget sama masjid. Suara itu dari masjid kedengaran. Ya, ada orang tua di situ, masya Allah sudah tua lagi, masya Allah awal isya dia sudah tidur karena sudah tua kan nggak bisa dengar yang ribut-ribut yang berisik-berisik. Allah tidur lebih susah. Beliau itu istirahat di rumah itu juga, ya, di rumah yang ada orang tua itu. Jam 12 malam itu suara di masjid orang zikir Allah. Bahkan suatu hari sesekali beliau itu dengar suara anak-anak kecil ramai di masjid tersebut, ya. Ataupun يكون يصيحون من الخوف لأن صوته أزعج البيوت. Beliau mereka anak-anak kecil itu berisik dan sebagainya. Ini yang mana biasanya kalau kita di masjid misalnya ya takmir masjid atau PKM masjid, mereka sebelum azan subuh ya boleh bangunkan orang, tapi waktunya ini 2 jam 3 jam sebelum itu berisik. Ini namanya kita, ini namanya ganggu orang-orang muslim. Ini bukan adab, ya, ini salah. ذلك الفقير كان معي برنامج إلى الساعة 12 في الليل ورجعت يعني مع العشاء وغير ذلك الساعة 1 استراحة قليل الساعة 1 الساعة 2 ينادي الله بعدين من 2 إلى الفجر صلاة الفجر يفتح الباب بعد الفجر إلى الساعة 7. عجيب. نحن نخرج فمرت علينا أيام صعبة في لبنان لأن نخرج في الصباح في المجالس في المدارس في الدورات في المعاهد. في الليل نريد استراحة قليل ولو قليل ما يدعنا هذا الرجل ما يتركك تنام. هذا أذى للمسلمين. Makanya dari itu jangan sampai alhamdulillah kalau di sini tidak didapati mungkin, tapi yang beliau dapat itu beliau sampai ada satu acara ketika di situ juga, ya, acaranya itu sama bincang-bincang foto dan sebagainya jam 12 pulang jam 1 capek mau istirahat subuh besoknya ada pengajian lagi. Subhanallah tidur jam 1 jam 2 dengar suara-suara berisik di masjid. Mungkin niat mereka untuk bangun-bangun orang tengah malam, untuk game dan sebagainya, tapi ini waktunya gak cocok. Itu malah mengganggu, bukan suatu perbuatan yang baik. حتى كان عندنا في بعض جنب البيوت من الشباب مساكين تعبانين يكرهون هذا المسجد. سبب بغض الشباب للمسجد سبب هذا الرجل. Bahkan sebagian orang-orang kampung itu jadi mereka itu gak suka sama masjid tersebut. Apa penyebabnya? Karena berisik di waktu istirahat. عندنا في اليمن الأذان فقط خارج المسجد. الأذان فقط الصلاة الذكر كله داخل المسجد. محاضرة داخل المسجد. خارج المسجد ممنوع عندنا في اليمن. Kalau di Yaman di tempat kami di Belok kata beliau yang mic luar itu, speaker luar itu ketika azan saja.
Dan azan dan iqamah. Ada. Azan dan iqamah saja, selainnya enggak. Waktu sholat dan suara speaker dalam itu kebiasaan kalau di Yaman, di tempat beliau di Bengkok. Masjid hada buni lirahmah. Masjid ini dibangun untuk bentuk kasih sayang. فسؤالكم ممكن بعض الشباب لا يحب المسجد بسبب الصوت في آخر الليل قبل المغرب ساعتين بساعة بعض أصوات لا تزعج الناس خلي الناس اجعل الناس يحبون المسجد. Mungkin sebagian beberapa mereka masjid dan mau datang ke masjid karena mungkin mereka merasa terganggu dan mereka nggak suka karena wah apa itu masjid kok berisik terus kan. Allah. Ini ada jam nih, petunjuk waktu, umpamanya waktu maghrib. Tinggal 2 menit lagi kita masuk maghrib. Yang mana yang kita hormati dulu, apakah sholat tahiyatul masjid atau kita menunggu azan dan menyahut suara azan? Kalau kita laksanakan sholat tahiyatul masjid pasti belum selesai tapi sudah azan gitu Pak. Yang mana yang kita dahulukan? Apakah kita menanti azan dan menyambut suara azan atau kita langsung saja melaksanakan tahiyatul masjid? Sholat apa aja gitu Pak, tahiyatul masjid itu. Kita tahu, apalagi sekarang kan ada petunjuk waktu nih. Waktu kita mau sholat pasti ini sebelum sholat selesai udah azan ini. Nah, atau pada saat rakaat pertama pasti udah azan. Nah gitu, mana yang kita dahulukan Pak? إذا دخلتم خصوصا قبل المغرب تدخل لا تصلي لأن هذا الوقت مكروه. أما إذا دخلتم مثلا بعد العشاء قبل العشاء صلي ركعتين حتى لو أذن المؤذن وأنتم في أثناء الصلاة ما في مشكلة. أما تدخل المسجد والمؤذن لا تصلي، رد على الأذان. هذا 3 مسائل. إذا دخل قبل المغرب فالأفضل لا يصلي، ينتظر حتى يؤذن المؤذن. الثاني إذا دخل بعد العشاء مثلا أو بعد الظهر قبل العصر أو قبل الظهر هذا فالأفضل يصلي ركعتين. إذا كان قبل الأذان صلي ركعتين حتى لو أذن المؤذن كمل الصلاة ما في مشكلة. أما إذا بدأ الأذان وأنت تدخل استمع إلى الأذان المؤذن. Jadi pertanyaan dari Bapak Ibu kita tadi, misalnya kita ke masjid, kan sudah tahu kita jadwal azan, maghrib kapan, isya kapan, subuh kapan, zuhur kapan, asar kapan. Nah datanglah kita ke masjid kira-kira 2 menit lagi mau azan, tahu kita udah mau azan. Mana yang lebih kita dahulukan? Sholat tahiyatul masjid dulu apa dengarkan azan dulu? Jawab azan. Maka tadi beliau jawab, ya khususnya kalau kita datangnya maghrib, ya sebelum azan maghrib maka nggak usah sholat sunnah. Karena ada ulama yang berpendapat bahwasanya sholat ba'dal asar itu ataupun sebelum maghrib itu hukumnya makruh. Ya, itu kalau maghrib yang pertama. Nah misalnya di selain maghrib kita datang, oh belum azan, masih 2 menit lagi, kita sholat, apa sholat? Tengah kita lagi sholat, ya azan, lanjutkan sempurnakan. Kalau kita datangnya sebelum azan, tapi pas kalau kita datangnya pas azan, ya nggak usah langsung sholat, tunggu dulu, dengerin azan, jawab azan, baru sholat. Allah. أولا قراءة ياسين مجربة، قراءة ياسين 4 مرات في مجلس واحد، 4 مرات سورة ياسين بنية أن تسهيل الأمر إن شاء الله للعمرة تتيسر. Pertanyaannya, Syekh, apa doa ataupun amalan agar gampang agar Allah berikan kemudahan ziarah ke Baitullah? Dan maka kata beliau kasih satu amalan, bacalah surah Yasin. Insya Allah mujarrab. Berapa kali? 4 kali, 1 kali dulu. Bacanya 4 kali. Ya, pasang niat ya. Saya baca Yasin ini untuk kakak saya untuk ziarah ke Baitullah, ya, dan ke Madinah. Bismillah, alhamdulillah, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa sallam. Allahumma ja'al ijtima'ana ijtima'an marhuma wa min ba'dina fardhan ma'suma. La taj'al fina wa la ma'na shay'an wa la ma'udan wa la mahruma. Barik fi hadha al-masjid wal qa'im alayh. Imam mu'adhdhin muqim Muhammad. Sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi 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 wa ala alihi wa sahbihi
الأعمار والأولاد والسعادة والأرزاق يا رب العالمين على خير وبركة وسعادة تب علينا توبة نصوحة يا الله ارزقنا الأدب في هذه المساجد في الخشية والسكينة والوقار والطمأنينة يا رب العالمين يا ذي البيوت المباركة نسأل الله أن يرزقنا كمال الرحمة وكمال المغفرة وكمال النور والنور وكمال الاستقامة في خير وعافية أن الله يحنن علينا بروح النبي محمد صلى الله عليه وسلم وبارك في خير وعافية صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين الفاتحة ورحمة الله إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم ini saja yang dapat kami sampaikan dan yang dapat saya terjemahkan. Minta maaf atas segala kekurangan dan kurangnya adab kami. Saya benar hanya dari Allah, yang sempurna hanya dari Allah. Segala kekurangan dan kekurangan kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Besok muslimin muslimat yang mau ikut kajian kau, insya Allah besok beliau ada ngisi di Masjid Rahmah, Masjid Rahmah ayat Pucuk Tunung. Ya, insya Allah besok pada subuh langsung habis sholat subuh langsung kajian. Ya, dan kalau ada langkah waktu habis sholat di sini langsung ke sana, insya Allah. Ya, kita luangkan waktu kita untuk menambah ilmu kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Syekh dan Habib. Mudah-mudahan pertemuan kita pada malam hari ini diberkahi Allah Subhanahu wa taala dan Allah berkahi kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.